Nukho da, chini para bwswk tongo. Ye, nono para bo kuna si bwle. Chari dige bai sini si phai tongo. Wngkha bo koi se kuna si nugwi tongo. Oma, tawan nong ngai khai. Tei bisi kuna nong para nai nai chini bwswk. Tawan tamo nung je jaga hwnkhe tamo ni logi logi nokharok somthang. Nwng chosma si kosom thuljak hwnkha. O, chosma kosom ni guni sibla. Khela ba ro si bolungo ane. Nung bo kuphur no blasa. Phaidi kisa lena kana. Lena nangya dakti himdi dakti dakti. Ba, tamo su dakti dakti thana muchung kha chini nogo. Nini display suda phunukna muchung kha chini para o. Ba, nung khe tamo amtwi kok sa hwno. Ang tongma bagwi se nogo dakti thana hwn bwle, tukuna bagwi tukumo se fresh wngna nangya da ba chwng khe. Ba, mani le thekya, nung hai makali no. Nung khe kom Krishna da, display se nai kere buni. Hindi, hindi, bisi kok ta sari. Phat, phat. Hindi ta. Aram bo nangya, rang puisa bo yakrogo kwrwi hwnkhe ma kwlai ani jeb dikcha. Uff, selekha ang bo, din mangna. Ba, kohai borok buji thwkha bo, kosom kali hai. Oi, kohai, kohai, yang phai dei, tongori, tongori. Borok wanjwi buri. Tam sadi phat phat. Phegiri, phegiri, phegiri. Sadi, lewi tongo nogo thani. Ba, tamsa khoroknwi khoroknwi. Borok wanjwi buri twi phekhe sana. Te tamsa an bwrwi. Tam sadi phat phat. Lengsuka nogo thanani. Ba, kohoi. Nwng tamo tei Tiprajwk bwrwi nukjakliya da? Nini mokolo thapla do sujak twing tong. I, ani mokolo thapla no sujagwi tongo. Hege norok ano tamo Tiprajwk bwrwi nai riyala. Nwng khe nai nana rwngya da? Ani display bai se ano Tiprajwk bwrwi hamjakna bwle. Chwng kwnwi kha belai no phaikhe na bwle. Display bai display bwswk khapi chwng phai. Khapi ma to khapi ko. Ang khai wngjakliya ta. Kono wngjakna nangya. Tamo wansa chwla simi da Tiprajwk bwrwi naiman. Ang wanjwk bwrwi nai phunukha Tiprasa twtwi. Noni khomota da tong. Phunuk da man noro. Nang phunuk da man. E, kohoisan tong ulta pulta kok sai tong sa. Nwng ano ta jolo ridi ko. Nini hai bwrwi tabuk ni bata thangba, current buduk sungtwi line rom ri twi phaimano. Sai da man. Hai bono display mi rina kwrwi ta. Bo chwla sai sati sai. Nang nang ya. Thoi himsi de. Himdi. Kok se kok bang bang. Thoi himsi de he. Thoi himsi de he. Kok bor kok ki sabli. Hinkhe chwng je saman joto se buji bai khana. Buji bai khana ta. I ko hoino. Giyan kwrwi ko hoi joto phurung bai khana bo lasi ma se cha. O bwrwi lasi ja khana bli. E ang nungwi tongma ma swngliya. Ni dola ano mar khe insult khaisuka. Insult khaimale tamo wngba na. Popular swngo nung tei ba. E, tamoni popular wng? Ang tei nini nogo haba habliya nung bai tongliya. Jodi nwng nogo thanani hwnkha khe, ang bai tongwi chamani, ani ijjotni dam di kwlangdi. Lachera nwng burong thani ijjotni dam sanani, nwng da na nang, ang na nango ijjotni dam. Akon, kebo na kebo ijjotni dam rina nangliya, nogo hapchidi. Obono chao. Hindi. Poilano jotono no lamsogo, ani channel ni bisingtwi khe joto ani viewers rokno hambai tei lamsogo. Ang norokno tabuk tam phunukna thang tong, norok saimaya. Tabuk ang sok paijak oro Kalyanpur bridge o. Hinkhe borok ano kobok kha video khlainani bagwi, Bajaj, Ma Kali, Bajaj showroom ni takhuk song. Hinkhe chwng borok bai kok salai nainai bong oro, super dhamaka, monsoon special offer choli tong hino. Hinkhe abo bwswk jora kubui abo sung nailainai. Lamsogo takhukno, nini mung khai tamo kha? Dara, ani mung khe Pohor, Pohor Debbarma. Nong oro Ma Kali Bajaj showroom o offer choli tong hwno, abo bwswk jora kubui? Dara, chini oro tabuk Bajaj showroom o iko offer choli tong ta. Iko mo bike tongo. Tam bike obo? Mo hwnkha khe CNG Freedom, bini mung khe Bajaj Freedom ta. Mo 125 cc, mo CNG bai cholio. Oro nini iko CNG plus petrol ta. CNG bai nini mileage kaham rinai, jehetu CNG bike. Hwnkhe petrol ni option tongo as a backup. Hwnkhe CNG bai nini iko per kg 110 kilometer mileage rinai. Abo? Hwnkhe petrol bai hwnkhe 65 kilometer rinai ta. Hwnkhe tei bini digital display tongo, LED light, aborok tong ta. O bike ni saka tei tam tam manai tei tam tam discount rok tong? Dara, mo bike ni saka o tabuk 5000 discount tongo. Hwnkhe tabuk jodi iko nini channel tei phaikha hwnkhe, nini video nai phaikha hwnkhe share khaiwi, bini bagwi chwng showroom simi tei 2000 additional discount rinai, mane total 7000 discount wngnai. Hwnkhe tei bini logi o bike ni je accessories jotono mannai, hwnkhe tei logi tongnai kaisa helmet. Hwnkhe tei bini logi kaisa tongnai sokat. Atwi ta. Tei tamo tamo phunuk di, yango bo, yango to nok tu phaikha. Dara, mo tongo N125. N125 mo iko bini digital display tongo. Hwnkhe tini tei LED light. Hwnkhe mo 125 cc ni bisingo bike kaham. Tei bo racing rok kaham khe khaimano. Hwnkhe heleng ta. Hwnkhe mileage rok kaham rio. Oh, omo. Hwnkhe bike ni mung khai? Mo khai Pulsar N125, moni saka bo teha 5000 discount tongo. Hwnkhe nini video ni bisingtwi hai khe hwnkhe bini bagwi teha additional showroom simi 2000 discount. Hwnkhe mon logi bo abo haino. Wngkha tongnai nini bike ni je accessories abo jotono tongnai cha. Accessories tongnai, kaisa free helmet tei kaisa sokat tongnai. Do, hwnkhe tei swkango chwng nailaino, hwnkhe tei tam tam tongkho oro? Dara mo tongo Pulsar 125 double seat. Hwnkhe mo iko, mo 25 no, hai phano mo khe single seat wngnai ta. Omo single seat. Moni saka. Moni saka o tam tam mannai? Dara mo ni saka o hwnkhe 2000 discount rio. 2000 ni bisingo hwnkhe ni iko, nini video ni bisingtwi hai khe teha, chwng additional 2000 barinai hwnkhe total 4000 discount wngnai. Hwnkhe bike ni loge teha accessories tongnai, free helmet, tei kaisa sokat tongnai, exciting sokat. Tei yango? Tei mo tongo Pulsar 150. Mo hwnkhe Pulsar 150, mo ni saka o 3000 discount. Hwnkhe showroom ni torof se chwng teha 2000 additional. Hwnkhe total 5000 discount wngnai. Tei bike ni je accessories tongma jotono chwngno rohornai ta. Hwnkhe tei kaisa ISI mark helmet manai, tei bini logi tongnai kaisa exciting sokat. Do. Hwnkhe abo address no sai khna ridi viewers rokno, nok address, Kalyanpur. Chini mo hwnkha hwnkhe wngko Uttor Gopal Nagar, Kalyanpur, Khowai, Tripura. Nearby hwnkhe tabuk khai wngko Anandomar school ni gana o ta. Oh. Hwnkhe tei tamo naisik tong bai chwng, norok kha phurman bike norok na phaidi, low down payment ni bisingo tei interest kom ni bisingo bo. Hambai. Tamo, tani bagwi ma ringkha? Ang onek problem wngkha. Tamo, bwtwi problem? Nono ang saya da, kaijaya swkang jiti mete wngya hinwi ani bohogo chwrai wngpaikha. Ha? Hinkhe ang tabuk tamo khainai sa? Obono ma khibinai tobo, ani oro rang kwrwi wng tongkha. Rang le bwswk nang ba? 1000 rang nang ano, nwng pasa bebsa khe khai rwdi ano. Akon, ma naisinai ta. Bwkha kwlwi ma se kul pailiya ani. Life ni first time le. Phar phar rang rw phai di ano. Ang nwng bai chalwi se ma tong sinai. Hai ta sari burbo. Ang nwng bai 1 second phano chal tong maya. Ang tabuk rang se bebasta khaina. Ang thas thangkha. Tam nungni nwphayungno kunu phano saya hwno. Hai nogo thu chao tongo berok bai haino dawaliya beraio. Kamrok tholdi, kamrok khaidi sadi. Aswk bai le BA le pass wngjak phun. Kunu job rok bo naitukya. Job rok phano naituk din sadi kam khaiya hwnkhe. Haino lekha pori rwmani rang magwna. Part time rok phano naituk din sadi. Tabuk bo part time rok phano mano. Bo tamo se bujiya wngkha si do. Bono ang horo thuphuru, mai chaphuru, somne no bujogwi tong bwle. Bo ba tamo se bujiya wng langkha. Ang bo uanasukha, ang bo rang puisani ekdom chinta wngjak. Kwnwi kwnwi khe ajikha hwnkhe nwng bo aswk kosto wngna nanglak khamung. Phwrwngdi bono, sadi, kamrok khaidi hinwi. Phwrwngma bo kwrwi, sama bo kwrwi. Tai rwsi rwnglang glak kha bo. Dara, rang 500 kisa rohorgra di, kam nang tong. Tam khaina la? Obo ani personal dara, sai manglak tongkha kisa rohor. Tom personal tongni, tom personal hino. Sana ba ano khulugoi. Nai dara, ang le income bo kwrwi ja, jobless. Buini thani sanna bo kunu nuhukjak ya. Nwng kaisa sano chubai tongo. Nini thani no asawi tongo. Tei kebo thani sanwi bo manya. Nwng ano tamo swk asa khe no? Nwng ano tamo swk asa? Nwng tabuk cherai liya bwle, nwng torwi thangkha. Tabuk nwng bo kamai khai mankha. Nono ang chariwi khaniwi tonio. Nwng aboni bising tei tamo nai hino? Ha? Ajina sida maya no lachijak tongo. Ang BA pass, ang kam chikon khaiya. Ang kam kotor mang khaina hino. Borok kam kotor mana hinini bagwi. Rang ajina tom sunung lachijak hino. Ang thani rang tongo. Ang no tam rina ba. Nono ang tabuk 500 taka rang ridi kha hwnkhe. Ang sarigo bahai khe hati rok tunai, bahai khe chanai hino. Chwngkha mai se da thunai hino sarigo horo. Ha? Nwng rang ajina tamo su lachijak hino ano sadi. Ha? U rang hai wngna ba nwng bo lachi yang di. U rang no mochili phano khidi, bo khio phano khlai thu, bo sutui phano nang thu. Bo church nokni phano wng thu, bo mondir nokni phano wng thu. Bo hai chingna ba no. Chikon kotor bo wansukya, o rang hai ching de no. Ajina khe siya, rang mang sannani siwi tongkha. Rwi maya, ta sandi anthani, mukhang phano naising maliya ang nini. Rohodi ta, personal matter si hinkhe ba, nwng tamsa aswk bono kodi tongkha ba. Rohodi, bini girlfriend no rwna rong khna ta. Lachiya borok le lachiya no. Mwkhang kara khe phano san tongphai mano sida no. Wngkha dara bachwi, norok kok khnaui nang bujikha, nanglakha, tongsithung, ta walai di anani bagwi norok. No nuphaino tei jiphano bujok sidi, bo tei buji maja se wnglakha. Hello. Kaka thwi thangkha? Are, waisa phuru jang manai thang phuru lama o kaham kwrwng bo bai malai mani. Are, borokni nok to Mandai to Mandai no. Ang borokni nok si siniya hwnkha kha. Mandai bo digi bo wngkha, bo side o bo wngkha borokni nok. Akon ang khuskai phai no ta. Akon. Tonikha. Thapla nangnai rok bo tamo khe thwina manjago. Tei kisa naisingwi thwimaya da hwno borok. Rang puisa kwrwini somoio. Tabuk naila Mandai o gari bhara kwrwi bahai khe thangnani aswk hakchal. Sabo tamo o? Nwng khe tamo se saimana muchung sa ma kale. Nwng khe kom Krishna de. O, chwng same to you se bwla khela bul wngkha kha. Akon sabo tamo le wng ba? Are Mandai ni kaka kaisa langkha, thapla nang langkha bo. Rang puisa kwrwini jora o. Tabuk bahai khe aswk lama hakchal kolokma bahai khe thana Mandai o. Rang puisa kwrwini somoio gari bhara bo kwrwi tabuk naila. Thang ta, ani o gonani rangchak tongo, phalwi phano. Obo da? Obo yo, tongo ta bag bisingo. Hingke tamo ano agi bari sa hingka khe? Tano nono agi bari sai tongnai sa. First phal sidi hingka khe? Bwswk mano ba? 1000 rok mano ta. Chi, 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 chi. Abo tamo abo rangchakni chain bo 1000 rok. Age thagur rok kwlang thangma ta. Phal di sidi hingke phat phat ang thana nango. Akon thai swkang mairok chai thangdi ta. Nwngno mairok chajak khungkha hwnkha. Akon hingke thani mai khuldi. Makale. Nan makale ta handi ko. Thu, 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 thu. Thibro khamgalak bukhuk akon thani. Khuldi. Mai, o khisuka. Thani. Makale khe bosi. Pa, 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 nele bukhuk chakya chakya chajak sida no bo. Numa kam kas khe tam sumai khwijak omo. Nini dara bai si mui narwk mano omo. Buthum twi tubui phaibe ka tabo omo. Nini dara phaikhe tao tamno chanani lengma lengsa phaikha hwnkhe. Bachwi, ang norokno mai chabaikha hinwi se tongo. Ang semeni bagwi se karaini mui joto twi phaijak twi wngsio. Akon, ang o mai khopsa chawi no bohok pungkha ani. Kam kas khe tam nasing mai khwijak bo. Uklok bwskangni borokno nailiya tai buichar chakha cha chaya siya. Cha nangya mai. Daily o dol rok bai haino berai tongwi de, bohok haino pungano. Aji twi phaimani kun phan kwrwi sidano, kisa kheno mai le khwijak tei rw sidano. Musuk bahan no. Naila nwng sak sak naisi naila busuk wak lagin da heng tongha kotorma khaiwi. Aji twi phaimani kun phan kwrwi khaiwi sidano. Aswk mui kothoma bon chari tongnai ang. Aswk kothoma mui bon chari tong ang. Dara, Mongol Charan ni nok de sini no? Mongol Charan ba thwi thang ble? Tamo bomtwi kam nang ba? Mongol Charan ani kaka se, bo thwima khanai nang phaio, nok si sini yang tongkha ang. O, Mongol Charan nok da? Mongol Charan nok hwnkhe bo yang twi thang ble? Tabuk thang suja thango, yagra koi di swkang, yagra koi oi. Aboni pore teisa debra koi di, debra koi suja thangwi haja mongkhoi. Teisa pis lama malaini kintu, pis lama thangwi suja thangwi kacha lama kaisa malaini Icholing. Ayang di thangwi je kuwa kanai nok, abo bini. Uff, dara ang nokni mandai rok bo su bere jaya kho, lama rok bo siya. Gari driver hwnkhe chwng lama rok sinani. Nwng ano kisa logi ri da mano dara? Ano ta logi ri tong isa. Ano o kam kwrwi diba? Nwng busa rang nai tongmani logi thangkha. Dara kisa help khaidi pa, borok le rang nangya ta. Kisa ano help khaina ba ano phai uansukgoi. Ang la nok sini yang tongkha lama rok. Aha, ang rok ringmiya. Rang rina nangani logi thangkha. Dara, ang si thumui rok yakono phaimani rang bo kwrwi. Tongkhai to, ready khamu. Kono mote khachi sobai drop nongni mandaio ang. Ba, chosma bai, gori bai, su bai, tu bai, bag bai, phai de rang kwrwi sai tong. Abo ang bisas khai miya. Ari dara, gori bai, tori bai, su bai, tu bai. Tong phano rang si kwrwi hinkha khe. Thang manglak ang. Nono lama sai rikha ble. Thangdi tamo. Tara ang thang tongo ani logi. Dara khina muchung tongkha bwle. Nongni latrine nogo kisa khiri de mano. Tamo chai aswk khina muchungjak tongkha bo. Khiwi tongmano. Iko yangono latrine. Yango than khiri. O dara hwnkhe ani mobile o kisa narwkgadi hinkha khe bag rok. Sudo kisa narwk kunu wnglak bwla. Kunu wngya, kunu wngya, kwlangdi. Kwma kwlang namla dara. Kunu kwmaya tabana di. Kwlangmani abo joto. Tabana di, chini oro tei sikok rok kwrwi. Khub kwlangmani joto. Kunu wnglak bwla dara. Wngya, mungsa tabana di. Buini para ni hai chini oro sikok kwrwi. Oh, hwnkhe dara nai tongdi do, hwnkhe ang tabuk phai tongo. Are nwng kwlangna ba? Kicha bo tabana de. Khudi, khudi, kunu kwmaya. Dara, dara, sudo nai tongdi do. Khudi, khudi. O sudo khe busuk nakha ba, busuk damni ba mo? Dara bo 1200 nakha. O damni bwla. Dara twi khe boro mano? Iko, iko, oro twi tong thani. Oh. Morok hoi sibi gano kho. Bini manwi rok mobile rok bo phai swkang. Sut bo 1200 ni. Lottery nangkha tini khai. Tabuk kisa khali wngsu bohok. Uff, uff, lama kolokma, tak bahai khe naithok thanani. Dara thangsi nasi ani bag rok sut rok khosidi. Boron sut, bon bag kok sai tong. Sao bono. Hai, dara norang thaising kwlang thama khai. Thur, kobor dano. Tam buphuru tam kwlang mano ano. Thaising sut rok kwlang ma khai. Mobile rok, bag rok. Sabo bono, ang nor si siniya. Hai dara, otoi rok ta khaidi gorib borok no. Ri hobari ang manwi rok jotono. Thur, musuk cherai. Sabo bono, siniya ang nono. Nwng buphuru manwi riba. Kobor hai kok sai tong. Biyang da thangka. Busa jaga musa. Dara mo hai tang di. Wa tan siano. Ani bag rok holi mobile rok. Dara mo tiktok hai an manwi rok. Khar di jare. Khar di. Dara manwi rok ani. Are kok si sai tong kubla. Parom joto. Siniya kono. Ani memory tamchong dong bo sai simiya ko. Soni Dev. Hai takhuk, tam sabo aswk satungo juta juta kore bai hinman kha nukha bo. Kakani kwthwio phaimani, tai khoroksa nogo thangwi yakhwnwi kakani nok lama sungmani. Abo se ang khina muchungwi ani sut rok, bag rok, mobile rok kwrang thangmani khigina hinwi. Phaiphuru le khimani phaiwi hosi holiya, ano si siniya, kon hetu rok hinwi si ano bai thinai si phiri hosio. Juta juta mamo diya, ahai kheno pakogwi tongo ta kakani nok nai tongo. Takhuk, nini kakani mung khe tamo ba? Takhuk, ang kakani mung mang saliya, soni dosa nango. Soni dosa nangkha khe he, twi katha tukuna nango, o jaga ang saimano obo. O twiyo tukuna khe rang nangya de ba? Joto ani phone o mangsi Google Pay o mangsi rang. Khoroksa phano kwrwi ani yago. Rang rok kunu nangya bwle, o jaga no ang twlang thangano. Ano o jaga twlangya swkang. Mai rok phano kisa sa rigari. Gori phano phaldi ano ang. Busuk khe phalna bo? Ang 2000 khe paimani, 200 khe phaldi nai tabuk. Kaham khe de choli ba bo? Joto choli mane, nini slai bo fast choli bo. Akon hor sidi hingkai. Akon himsi di. Yango da? O yango si, yango, yango, yango. O yang da? Abo. Himsi di. Iko abono kwthal twi. Abo da kwthal twi. Tamso kosom labo. Nwng chosma si kosom thupjak hingkai. Nwng twibo kosom nukha taboni bagwi no. Do akon hingke ang tukuna muchung tongkha. Risi khuk sikina phot phot. Ani ri rok nai toni gari hingke. Thangni, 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 thangni. Mwnama ba mwnamani. Borok Ganga jol pobitro ano twi kwthar nai tuku diwi. Takhum si bahai bahai takhum tukma jaga rogo. cherai biyan thakla. O Mandai ni borok ani mansa man ses khaisuka. Munama bo munamani. Ani shirt sur khogwi twlang baikha. O Mandai ni borok ani mansa man ses khaisuka. O pen kaisa tongsiu abo bo tubeless. Oi, khwnagadi. Tamo sade? O nwphayung o Sugraini bwsajwk bai se hamjaklai tong phu Lipika bai. Hwnkhe tamo kha ba? Sikla jora ba hamjaknai ta, abo sana nang hai jate. Bini kamai tongo bo hamjaknai. Bo jesa borok no abo ano tamo sai tongmani. Boron kamai bini, bokhe bwrwi hamjaknani nung khe rang chaloknani. Tam lengkha ba? Tam lengkha ba sin sai tongkho. Nwphayung o Lipika no pregnant khai tini rikha. Atwini bagwi no nini thani bo rang 500 taka sano. Oh, bo hai sina. Aboni bagwi bo personal, personal hinwi sai tong ta, personal bagwi rang 500 nango hinwi. Bo nogo simi phaikha do, bono ang tini tei mai chari se. Maya khaisukha, atwini bagwi bokhorok sa kasukha. Bo tini nogo simi phaikha do, bono ang tini mai chari phuru ta. Bo da aswk lai tongkha, ha? Ha? Buini bwsa bwtwi rokno bo pregnant khaibai oi. Le bo lachiya, kamai kwrwi, yang khai bo jamai wngna muchungjago. Biyang thaka bo, biyang thaka hino. O nwphayung joni sini boro thangna tongla. O bwrwini utung utung nung tong khna ta. Akon chubung sini mai miro songdi, sanja bo wngkha. Bo tini mai chana simi hapai gra thu, bono ang tamo khai. Tam khai mano tong nung nwphayung no. Tamo khe tongma bachwi? Bahai khe bachwi kwlai ano, bachwi bachwi ta ring di. Ba, tamo se joli jaga sa bachwi, nono kaisa kok sana se phaio. Kunu kok kwrwi nwng bai ang. O kokno jeswk phano nwng ma khnanai bachwi. Tamo tamo, sadi phat phat. Bekar sekar chwla hamjaknai bwrwi bai kok saya ang. Kok kahai se, nini mwnaino sadi, ani otong tong ta rwthadi wng sasidi. Obo ang de siba no kunini kok, ang ta sadi ani bokhorok kharap wngo. Haiphano sai rwdi, ang thangkha. Lwbo laikha o bwrwi, kaham bo siliya, hamya bo siliya. Ba, o phone tamo swk naithok hwno. Nwng ba o phone ni password rok saimaya de? Are tamo de. Khana pongo ang phungni mai chabwi kheno Mandai bazaro thangwi bono da software bui nai phiyano. 250 taka kheno bui mano. Aphuru kwtal jang jang hai thangno. Boso reels banokna banok ya aphuru. Tamo nai tongmano. Hai toni de buini ta phone de yang yang asu phatalo kari ta nai de ba. Thangdi tabuk se swbai nai phaidi salbo tongkho. Ang naina rok muchuk soka. Reels rok swnamnani se ang. Tamo asu horno chao horno khiung tong haba. Asu tara horo tangni kha. Saimya ra nung abo sikong ni mano. Swbai nai anta khana pungo. Nerai khe tongwi. Bo borokni phone hino aswk naithok phone mankha nwng. Jesan phone phano wngthu ta, tamo se sungwi ma tongkha bono, chana hwma hai khe. Hori hori, tisa nani, tisa khe manjaknai nong gwnwi. Hai nawi buini swkang rogo twi tongkha. Tongna rwngya bwrwi bo. Saboni phone no ba khok twi phaijago ka, password swbaina suda se kirijak tong tiro. Para o suda se mwkhang phunuk mang glak kha. Ei, thapla nangai ma. Mami rok songna siya da. Aron botho tungkha achuk tongkha. Mami songo de. Ih, songsi songkha ta. Musuk bahano nono chaktharina bagwi. Ang bisingni Soni Deb no sojana ta nai kintu. Phiya ba ang tini joliya. Sadi, tam khe nang kaisa jao kha nwng ano? Khwnadi, ang nwng bai tongwi, ang nogo no problem sukha, ang tei nwng bai tongmanliya. Ang nono tini break up rwo. Hai, Bulbul nwng bo tamo hinwi sai tongkho? Tamo ano rang puisa kwrwi hinwi da break up rwna hinwi sai tongkha? Nwng sai man tongo, ang nono karwi swrapsa phano tongmaya hinwi. Ang bo try no khlai tong ble rang puisa ajina bagwi. Nwng tei kisa kha logo ani hamjakmano naisingna ba. Oboni yagulo nokha sakha nathok kwrwi phano ang khang rwi phio nono. Nwng sai no man tongo ani dara bachwi bahai. Ang nogo tongbo chai suk kwrwi kha hinjakmang hinjakmang. Rang ajiya puisa ajiya bekar kwlai tongo. Jobless rok hinwi. Ang bo bwkhao dukhu nang ble. Ang bo try khai tongo. Ang bo buji tongo. Nwng tei kisa naising di do, please. Omo hai khe suddenly yakar thana rok hinwi ta sadi. Khana di, tobo ani obosta se amtwi wng tong hinkhe ang nono suddenly no ma kal sinai. Bulbul, nini nogo tam problem wng nwng ano khulugwi sana bo? Sadi ano khulugwi, ang tong ble. Rang puisa bai chubai maya phano, sakni phan bai phano, je chubai masa chubanai ang. Sadi ano, tamo nwng alka chwla kaham rok da man tongkha ani slai, abo bai kak sai tongkha. Wngkha, nwng ta ka sidi, nwng khuchino tong sidi, oro no nini bai ani kothoma paikhe ang thangkha. Tonga de haya kho, hai ta angni bwthak de, nwng khe kothoma se swi paikha, ang khe mase ma swiya kho, swina chengdrop siko, nwng ano bahai yakar kwlang mankha, Bulbul. O hayungo joto rang puisa no mangsi hamjago. Borokno kebo se hamjaknai kwrwi. Ani feeling no kebo se bujinai kwrwi. Dara bachwi, mama toi kaka, joto rang puisa no mang hamjago. O rang, o rang. Tini ano rang puisa kwrwi hinwi ani Bulbul kak kwlangkha. O rang. Borokni kunu se dam kwrwi kha. O rang puisa no mangsi hamjakbai o duniya o. Borokni kunu se dam kwrwi. Hamjakmani kunu se dam kwrwi. O rang, o rang. Ao, sikha kaisa mankha. Rang kwrwi hinkhe khe borokni kunu dam kwrwi. Rang bo se joto kisu duniya. Dara, nwng ano tabuk jesa samung phano tholdi, ang samung khaisinai. Tabuk khe borok samung rok tholdi hin sai tongkha. Ang nono borok tabuk samung rinai sa, borokni samung, ha? Samungni bagwi obab tong hai da? Auto kisa nokhor naina ba? Kwbangma samung tongo, kok khai nwng samung khaina ichha si kwrwi nini. O bwrwi kak rohorma bagwi se nwng tabuk anthani samung naituk phaio na, samung tholdi tholdi hinwi. Ang no tam samung tholnai hino. Samung ani thani diba? Samung ba phatar phatar se nokhorwi samung khaio. Thangdi, mistri ni logi jugali thangdi, tuition phwrwngdi, hotel o thangdi, waiter ni samung khlaidi, kwbangma samung tong ble. Are. Dara, ang tei omtwi wngliya. Ang tabuk bwkharino samung khaisinai. Ano ekbar opportunity ridi. Ang o hamjakma o tei dolni chokoro kwlwgwi ani life belai nosto wngkha. Tabuk sai mankha bwla o lama o himwi usta khowai. Nono ang agi phuru bo, cha phuru, nung phuru bo sawi tongo. Achugwi ta tongdi, income khaidi, nini bobisotno nwng bright khaina bagwi nwng uansukdi hino nang koi bar se sa. O lama o himwi usta khoya khe borok muni se khasiya. Nwng bo tabuk usta khowai, tabuk se khasio. Ang belai no bwkha tongthokha. Nwng khasima bagwi, nwng bujima bagwi. Dara, ang tabuk simi ani life no start khaisinai. Je mama samung khaisinai. Ang sak sakno BA pass hinwi torjagwi samung chikon rok khlaina lachijago. Tabuk kotor chikon nangya, je mama khaisinai dara. Aswk dini yagulo se nini khukni kok ang tabuk omo twi hai khnao, belai khakchangma mankha ang. Tobo tongthokha ang tini. Amtwi hai uansuknani nango no nwng. Ang bazar thangwi hathi rok khai mangso rok pai nahar phaigwna. Tongsokdi nwng nogo.